Имам Къаррафис аьлла шен къамелехь: «اعلم», хьуна хаийла, «أن قليل الأدب», кӀеззиг долу гӀиллакх, «خير من كثير من عمل», гӀолехь ду хьуна дукха йина Ӏамалал. КӀеззиг долу гӀиллакх гӀолехь ду хьуна дукха йина йолу Ӏамалал. Делан салам хилла Делан элчанна тӀе баьхкина асхьабаш, цара аьлла: «Я РасулуллахӀ, цхьа хьенех зуда ю боху, ламаз дарца, марха кхабарца чӀогӀа ю и, делахь шен багахь болу меттица лулахошна зен деш ю и. ХӀун хир ду цунна?» — аьлла хаттар дира боху. Делан салам хилла Делан элчано жоп делира боху: «هي في النار», и жоьжахати чохь хир ю аьлла. Ламаз, марха дарца чӀогӀа ю и. Ламаз дарца, марха кхабарца чӀогӀа ю и, делахь нахана шен меттица зен деш ю и. Делан элчано элира боху, и жоьжахати цӀера чохь хир ю аьлла. ТӀаккха цара хьахийра боху, цхьа зуда стаг ю, цхьа хьенех ю, ламаз-марха тӀехь чӀогӀа яц и, чӀогӀа яц боху, ламаз-марха до цо, делахь хьалха хьахийнарг санна чӀогӀа яц и, тӀех яьлла. Нахана шен меттица зен деш яц и. Цунна хӀун хир ду аьлла. Делан салам хилла Делан элчано элира боху: «هي في الجنة», ялсамани чохь хир ю и. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, ма мотталаш ас боху, ламазаш кӀеззиг де, марханаш кӀеззиг кхаба ца боху ас. Цу хьадисо ца боху. Оцу хьадисо билгалдоккхуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, Делан салам хилла Делан элчано деана долу сийлахь долу гӀиллакхаш деза хилар билгалдоккху цо. Ас ца боху шуна ламазаш кӀеззиг де, марханаш кӀеззиг кхаба. Делахь вай дуьйцург хӀун ду хьуна аьлча, Делан салам хилла Делан элчано вайна деана долу сийлахь долу гӀиллакхаш дендан деза вай. Цул совнах Делан салам хилла Делан элчано вайна деана долу гӀиллакхаш Дала вайна кхин хӀун дика дина хьуна аьлча, кхечу долу къаьмнашал Дала дукхах дика дина вайна. И гӀиллакхаш хийра дац вайна. ХӀунда аьлча вай дайша халачу замангахь шайн дегӀаца лела а деш, лардеш хьадеана хилла ду вайна и гӀиллакхаш. И гӀиллакхаш цундела хийра дац вайна. Хийла къаьмнаш ду шуна и гӀиллакхаш ца довзуш. И гӀиллакхаш царна тӀелаца мел хала хир ду. Делахь Дала вайна дика дина. И дика хӀун ду хьуна аьлча, вай дайша и гӀиллакхаш вайна хьадеана, тахана вай уьш леладойахь, уьш дендойахь, дин дендинчарех хир ду вай, тахана уьш дӀатоссахь, уьш малдойахь, дин дитинчарех, дин малдинчарех хир ду вай. Делахь цхьана стеган хир ду хаттар. Доьзалхочун цхьа хӀума хьехале хьалха, стен тӀера дӀаволавала веза техьа ша, Ӏилма хьеха деза техьа ша, я Къуръан хьеха деза техьа ша цунна, я тафсир хьеха деза техьа, хӀун хьеха деза техьа ша цунна аьлла хаттар хир ду стеган. Оцу хаттарна жоп луш вай доьрзур ду сийлахь долу Къуръане. Дала Къуръан чу хьахийна диъ аят цхьатерра, диъ меттехь. И цхьа аят Дала ИбрахӀим-пайхамаро меттахь хьахийна ду. ИбрахӀим-пайхамаро доӀа дина Деле: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь, ИбрахӀим-пайхамаро доӀа дина-кх Деле: «ХӀай тхо кхиош, кхобуш волу Дела, ахьа ваийталахь царна пайхамар, царех шайх. Цо царна хьоьхуш хьан аяташ, цо царна хьоьхуш жайна а, хьекъал а, хаза гӀиллакх», — аьлла. ИбрахӀим-пайхамаро Деле кхайкхам бира боху. ИбрахӀим-пайхамаро Деле бина болу кхайкхам кхечу кхаа аят чохь беана. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة». Оха ваийтира шуьга, боху Дала, пайхамар, шух шайх. «يتلو عليكم آياتنا», цо шуна доьшура тхан аяташ. Цо шуна билгалдохура тхан аяташ. «ويزكيكم», шу гӀиллакхехь садохура цо. «ويعلمكم الكتاب والحكمة», цо хьоьхура шуна жайна а, хьекъал а. Уггар хьалха ИбрахӀим-пайхамаро Деле доьхуш, цо вехна пайхамар. И пайхамар воьхушчахьана вай тидам бинехь, ИбрахӀим-пайхамаро шен доӀангахь уггар тӀаьхьара аьлла: «Цо царна хьоьхуш Къуръан, хьекъал, гӀиллакх», — аьлла. Делахь Дала жоп луш, и тӀаьххьара далийна долу гӀиллакх жайнел а, хьекъалел а хьалхадаьккхина-кх Дала. «يتلو عليكم آياتنا», цо шуна доьшуш тхан аяташ, «ويزكيكم», шу гӀиллакхехь садохуш цо. Цундела вайна хаа деза, Бер ишколе дахийтале, кхечу метте деша дахийтале, ураме арадалийтале, дас-нанас цунна хьеха дезарг хӀун ду хьуна аьлча, хаза гӀиллакх ду. Вай, хӀун ду хьуна аьлча, хаза гӀиллакх Ӏама а ца деш, ишколе дӀадохуьйту и бер. Доьшучу метте дӀадохуьйту. Цунех бала хуьлу, хьоьхушчун бала хуьлу. Оцу берашца цхьаьна доьшуш долу берашна бала хуьлу. ГӀо мел дерг Ӏамадо оцу беро кхечарна. Новкъарло хуьлу оцу берах, цундела вай само е еза. Вай доьзалшна цхьа хӀума хьоьхуш замангахь, вай хьехар дӀадоло деза хаза гӀиллакхна тӀера. Цул совнах вай лардала деза шин кепара долу адамах. Шин кепара долу адам муьлха ду хьуна аьлча, вай нахана моьтту дин ша ду, гӀиллакх ша ду. Вай лардала деза дин лелош, гӀиллакх доцуш нахах вай лардала деза. Дала лардойла вай. Вай лардала деза хаза гӀиллакх а долуш, шеца дин ца лелош долу нахах лардала деза вай. Вай хила деза вайца дин долуш, хаза гӀиллакх долуш хила дезара-кх вай. Оцу веза хилла а волуш Дала гӀиллакхехь тадойла вай. Оцу веза хилла а волуш Дала сийлахь долу гӀиллакхаш вайна юкъахь даржа а дойла, чӀагӀа а дойла. Динул ислам юкъахь гӀиллакхийн сийлалла юьйцуш долу хьадисаш дуьйцур ду вай хӀинца. Оцу гӀиллакхийн сийлалла хӀун ю? Эхь хетар, ийман муха догӀуш ду? Делан салам хилла Делан элчано боху шен хьадисехь: «Ал-хьаяу вал-ийману къуранау жамиӀа». Эхь хетар, ийман цхьаьна догӀуш ши хӀума ду шуна, ша-ша ца долуш. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, стагийгахь эхь дацалехь, цуьнгахь ийман дац хьуна. Цуьнгахь ийман далахь, цуьнгахь эхь хила деза хьуна бохург ду и. Кхана догӀуш къематдийнахь Делан гергахь еза Ӏамал ян лууш дуй вай? Делан салам хилла Делан элчан къамеле ладогӀа деза вай. «Ма мин шайъин аскъалу фи мизанил Ӏабди йовмал къияма мин хьуснил хулукъ», боху. Кхана догӀуш къематдийнахь кхин хӀума хир ма дац лай мизан-терзан тӀехь дезох хаза гӀиллакхел. Кхана догӀуш къематдийнахь еза Ӏамал вай ян лууш далахь, Делан салам хилла Делан элчано деана долу сийлахь долу гӀиллакхаш дендан деза вай, уьш лело деза вай. Цул совнах, кхана догӀуш къематдийнахь Ӏамалаш юкъахь уггар гӀолехь Ӏамал ян вай лууш далахь, уггар гӀолехь ийман долуш вай хила лууш далахь, Делан салам хилла Делан элчано боху: «Акмалул муъминина иймана». Муъмин нахана юкъахь кхоччуш ийман дерг ма ву, «ахьсанухум хулукъа», шех хаза гӀиллакх дерг. Цул совнах и Делан салам хилла Делан элча дукха везаш вай далахь, цунна гергахь вай хила лууш далахь, кхана догӀуш къематдийнахь, Делан салам хилла Делан элчано боху шен хьадисехь: «Инна мин ахьаббикум илаййа ва акърабакум минни мажлисан йовмал къияма». Кхана догӀуш къематдийнахь шуна юкъара шена уггар дукха везарг, шена уггар гергахь хир верг, «ахьсанукум хулукъа», шуна юкъара уггар хаза гӀиллакх дерг ву шуна. Кхана догӀуш къематдийнахь оцу Делан салам хилла Делан элчанна вай ваьш дукха дезийта лууш далахь, цунна гергахь хила вай лууш далахь, ма хаза хӀума ду и. Делан элчанна ша везийта ца лууш мила ву? Делан элчанна гергахь хила ца лууш мила ву кхана догӀуш къематдийнахь? И дезаш вай далахь, вай хила деза хаза гӀиллакхехь.